Parlamentu Nasionál hanesan fatin atu diskute asuntu importante liga ho povu nia moris. Se deputadu sira iha plenária laran diskute malu to'o halo agresaun fíziku, Prezidente Parlamentu Nasionál sei bolu polísia hasai deputadu husi plenária. Deklarasaun ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e. Nia dehan Parlamentu fatin atu diskute kona-ba asuntu povu nian. Tanba ne'e evita diskute malu hodi hasai linguajen la di'ak durante plenária. Iha biban ne'e Prezidente Parlamentu, Maria Fernanda Lay hateten, deputadu sira hakarak tuku malu iha liur, la'ós iha Parlamentu laran. Tanba ne'e bainhira mosu asaun ruma, Prezidente Parlamentu sei la fó autorizasaun. Nia husu ba deputadu sira atu respeita malu, tanba povu selu ba tuur iha uma fukun hodi diskute asuntu ne'ebé importante. Emerenciana Pinto, STL News.